Croeso mawr I gastell enwog Camlan yn y flwyddyn 1110. Ac i'r Brenin Arthur a'i wraig y Hanes Gwenhwyfar sydd wedi cytuno I siarad yn ni heddiw ac I ateb cwestiynau'r gwylwyr. Fel chi'n gwybod, mae gen I restr hir o gwestiynau I chi am eich bywyd yma yn y castell. Restr hir, wedes di? Sa'n cwestiwn sy'n na? Wel, rhyw 106. Pa fath o gwestiynau? Wel, am Camlan, am y fordd Gron, am eich bywyd bob dydd, bwy, dillad, salwch. Reit, dyna ddigon. Be am I ni ddechrau? Gai estyn croeso cynnes I chi yma i'n cartre, yma yng Nghastell Camlan. A chi'n lwcus iawn bod y ddau o'n i yma heddiw, achos dwi'n treulio gymaint o'n amser I yn crwydro'r wlad ac yn trio cadw trefn ar yng ngelynion ni. Digon gwir. Dydw I'm yn gweld Arthur am fisoedd ar y tro, ond mae o'n ôl am gyfnod achos mae hi'n ddiwrnod arbennig iawn fory, dydy? Seremoni cyflwyno aelod newydd i'r ford Gron. Seremoni bwysig iawn. Beth yw'r fordd Gron? Y ford bwysica yn y wlad. O gwmpas hon, mae 12 marchog dewr a doeth yn eistedd. A phan mae un marchog yn gadael, mae'n creu lle I farchog newydd ymuno. Pam mae'r ford yn grwn? Y syniad ydy bod pawb sy'n ista o amgylch y ford yn gyfartal. Dim ots pa mor ddoeth, clyfar, dewr a chryf ydyn nhw, mae pawb yr un fath. Dyma'r ffordd orau I reoli'r wlad, trwy gytundeb a nid anghydfod. Mae'n gweithio I ni, ta beth? Wel, rhan fwyaf o'r amser. A sut mae marchog cyffredin yn dod yn aelod o'r ford Gron? Trwy brofi ei werth I fi. Rhaid iddo brofi ei werth ar faes y gad, ond mae e hefyd yn rhywun all gyfrannu at reoli'r wlad yn heddychlon. Ac mae'n ffyddlon I fi, y Brenin Arthur. Ella bod hyn yn wir, heblaw am un peth. Gwen, paid â dechrau. Ni di trafod hyn droion. Mae eisiau ti barco hwn nawr. Y broblem sydd gen I ydy fod Arthur wedi penderfynu mai dim ond dynion sy'n gallu bod yn ddoeth, clyfar, dewr a chryf, ac am ryw reswm bod merched ddim yn meddu ar y sgiliau yna. Ti'n rhaid anghyfredin iawn. Sdim llawer fel ti I gael. Fasa ti'n syni. Sa ni merched mond yn cael hanner y cyfle. Fi di rhoi dy ford Gron bersonol I ti. Ford Gron y frenhines. Does gan fy ford Gron I ddim yr un dylanwad a phwar a dy ford Gron di. Wel, diolch. Dyna ni, y ford Gron. Ond os gai symud mlaen at gwestiwn arall, byddai'r gwylwyr hefyd yn hoffi clywed am eich bywyd bob dydd chi yma yn y castell. Wrth gwrs, mae hyn yn noson fawr cyn y seremoni yfory. I ni'n cynnal gwledd I westeion o dros y wlad I gyd mwyn cyfarch y marchogion newydd. Da ni wedi bod yn paratoi'r bwyd ers dyddiau. Mae gennym ni bob math o adar. Mae gennym ni fesant, elyrch, hwyaid, pysgod wedi piclo. Ac yn arbennig iawn ar gyfer y marchogion, mae gennym ni forlo wedi fygu. Yn ffefryn ni. Mae gennym ni bastau, bara, ffa, cnau, ffrwytha a llysia wedi eu coginio wrth gwrs. Pam? Wel, does neb yn bita llysia'n amrwd, nag oes? Mae hynny'n berig bywyd. Mae pawb yn gwybod hynny, dydy. Na, newn ni ddim llwgu yng Nghamlan. O'n i'n deall bod 2 reol arbennig pan chi gyd wrth y bwrdd bwyd. Wyt ti'n cyfeirio at y rheol na chaiff neb dorri gwynt na ffigoi trwynau tra ni'n gledda? Ie, dyna ni. Dim hyd yn oed Arthur. Iawn. A bydd unrhyw ddathlu ar ôl y bwyd? Bydd, wrth gwrs! Fydd llu o gerddorion yn chwarae'r ffliwt a'r delyn, y cyrn, y drymiau a'r bagpipes. A fydd Myrddin yma I adrodd ei straeon hudol a rhyfeddol. Pwy yw Myrddin? Wel, am gwestiwn, y dewin doetha a fwyaf hudol a fi erioed. Mae e wedi bod yn gymar I fi ers pan o'n i'n blentyn, a wastod yn rhoi'r cyngor gorau I fi cyn unrhyw frwydr neu anghydfod.
heblaw am dy gynghori i adael i ferched yn muno ar ford Gron. Gwen gadi. Wel, da ni ddigon da i briodi a chael llontu o blant yn 12 mlwydd oed, ond pa ma'n dod i helpu gadw'r heddwch? Un cwestiwn bach arall. Ydy pobl yn molchi yn y 18fed ganrif? Sori. Wrth gwrs ein bod ni. Mae angen i chdi wneud cyn fory. Ni'n ymolch bob dydd dwylo a wynebau ac yn golchi rhannau arall o'r corff mewn twba mawr pren. Wel, weithiau ia, a weithiau ddim. A mae'r bobl gyffredin yn ymolchi yn yr afon ar ddiwrnodau braf yn gwmws fel chi'n gwneud, fi'n siŵr. Ie, a beth sy'n digwydd pan chi'n sal? Wel, mae gen i ardd arbennig iawn yma yn llawn perlysiau ar gyfer gwella pob math o afiechydon. Wel, bron bob math. A mae'r cogydd yn dda iawn am dynnu danadd, dydy? O, di. Ac wrth gwrs, i ni farchogion yn hen gyfarwydd â chlwyddau ac anafiadau, ond os oes rhaid cymryd amser i orffwys, mae yna groeso i ni dreulio amser yn y mynachdy lleol. Mae gen y mynaich bwer arbennig iawn i wella pob math o salwch ac anafiadau difrifol. Ydych chi, Arthur, eriod wedi cael eich anafu mewn brwydr? Nid fi. Ti eisiau gwybod pam? Please? Mae hon yn fy amddiffyn o hyd. Ai dyma gleddyf caledfwlch? Yr enwog un. Tra fydd hon gennau, mi fyddai'n saff. A diolch byth am hynny. Wel, diolch i chi'ch dau am eich amser ac am adael ni i gael pip o fewn Castell Hudol Camlan. Croeso cynnes. A chofiwch alw eto.